Merabañız, sayğılı dostlarım! Menim adım Enise Abibulayeva. IQ balalar ve ösmürler merkeziniñ rehberi olam. IQ merkezi on yıl devamında Fidançıq balalar ve ösmürler merkezi olaraq çalıştı. Bu on yıl devamında fidançıqlarımıznı östürdik. Fidançıqlarımız östi, terek şekiline keldiler ve onıñ içün biz de adımıznıñ rebrendingini keçirdik ve merkezimizniñ adını IQ merkezi olaraq belgiledik. IQ, qırımtatarlarnıñ kelecegi, aqıl, bizim küçümiz. Bizim halqımızğa ne kerek? Allağa biñlerce şükürler olsun ki, Vatanımızda yaşap, pek çoq ğalebelerge iriştik. Amma sır degil ki, dinimiz, tilimiz, urf-adetlerimiz ve kimligimiz üstünde daa çoq çalışmaq kerekmiz. IQ merkezi qırımtatar tilinde mektepkece tasil saasında çalışa ve ösmürlernen iş alıp bara. Onıñ içün biz video dersler üstünde tüşünmege başladıq. On yıl devamında qazanğan tecribemizni sizlernen paylaşmaq isteymiz. Onıñ içün nasıl bir qararğa keldik? IQ merkezi olaraq 2024 senesinden başlap balalar, kiçik balalar içün qısqa-qısqa video dersler yazmağa planlaştıramız. Aftada eki kere kiçik video derslerni taqdim etmege planlaştıramız. Derslerniñ strukturası. Başta biz materialnı añlatacaqmız ve bu materialnen bağlı balağa üç ya da beş yañı söz ögretecekmiz. Derslerniñ tertibi ya da strukturası böyle olacaq, üç basamaqlı ders. Birinci basamaqta biz balağa mevzunı añlatacaqmız ve luğat işini keçirecekmiz. Ondan soñ añlatqan material boyunca qapalı sual berecekmiz, yani bala eşitken materialğa cevap bermek kerek. Ve üçünci basamaqta biz endi qapalı sual berecekmiz ve ders boyunca ögrengen terminlerini bala ana-babalarınıñ yardımınen tekrarlamağa kerek olacaq. Bütün derslerimiz bir-birinen bağlı, bir zıncırçıqtayın tizilgen ve dersten derske balanıñ bilgi seviyesi artacaqtır. Er bir dersniñ soñunda biz ssılka berecekmiz ve bu ssılka boyunca ana ya da babalar keçip, bu ssılkanı printerden bastırıp, balalarnen ev vazifesini de yapa bilecekler. Derslerimizde körüşkence!